Isebe lezemfundo esisiseko eMpuma Koloni alisayikubakhuphela ngaphandle abantwana kuquka abantwana babemi bangaphandle abangenazimpepha mvume ezinjenge-zatifikethi zokuzalwa okanye i-ID ngaphambi kokuba babhaliswe ezikolweni. Isigwebo ngalenyewe sikhutshwe kwinkundla ephakamileyo yaseMakhanda kwiphondo laseMpuma Koloni. Iziko lomthetho elimele abantwana abayi-37 eBhayi lachaphazeleka ngumgaqo-nkqubo welisebe wokwamkela abantwana. Sekugqithe iminyaka emibini ukuzokuthi ga ngoku kwayiwa kwinkundla yamatyala emva kokuba isebe lezemfundo ephondweni lipapashe isigqibo sokuba ukuqeshwa kweetitshala nemali yokutyisa abantwana esikolweni kuza kuhambelana nenani labafundi abanezazisi. Umantyi uthe xa enika isigwebo wagwebela ngakubafundi. The Legal Resources Centre, we've been involved in this matter for about 2.5 years now to try and have certain sections of, well, a circular particularly that stopped funding for undocumented learners declared unconstitutional. And of course, there's been the involvement of Centre for Child Law to ensure that, children who do not have documentation can be admitted into public schools without any documentation. And we are very, very pleased to say that today the court has agreed with us. And we are absolutely thrilled by the outcome of the judgment. Isebe lezemfundo ephondweni lithe liza kuqwalasela esi sigwebo phambi kokuba baphefumle. Isigwebo kwindaba ze SABC eMakhanda.